Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi reru. Benny Mayengani the president se va teke ntlangu xifumu eka December ya lembe ra 2022. Ndzi vula leswi hi mhaka ya ku loko ti-album ta vakulukumba lavambirhi ya Mr Post na ya vona Benny Mayengani the president ti nge se huma. Benny Mayengani the president va endle kandziyiso eka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a va ri thwi ivi va tivisa leswaku loko Mr Post va lava ku phikizana na vona a va phikizani eka ti-iTunes hi ta vona leswaku i mani loyi a nga ta hlula. Se loko ti-album ti ta va ti humile ya Benny Mayengani the president yi rhange yi uploadiwa eka YouTube ivi va na ti-views tele henhla ivi ya Mr Post yi hlwela ku uploadiwa a yi kotangi ku va yi hundza ti-views ta Benny Mayengani the president. Ya Mr Post yi hatli ku va yi uploadiwa eka ti-iTunes ivi yi xaviwa hi xiyimo xa le henhla laha va nga fikeleleni eka xiyimo xa vumune. Loko ya Benny Mayengani the president yi ta va yi uploadiwini eka ti-iTunes a yi tekangi tiawara to tala yi nga hundzangi ya Mr Post Xina Power siku liyeza ndlopfu. And Mr Post va vi va kombisa leswaku hi ku veleka xiyimo xa mune Benny Mayengani the president a vele ku vonakeni hambiloko va cheka ku ya fika eka xiyimo xa vu 30. Benny Mayengani the president a va nga ri ku vonakeni ka xivangelo a ku ri ku hi ku tinsimu ta Benny Mayengani the president a ti nge se uploadiwa eka ti-iTunes ivi Mr Post va kombisa leswaku a hi phikizaneni ke a ni baloyi mi te hi phikizana hi ti-iTunes. Se Benny Mayengani the president endzhaku loko se va ta va upload ya vona kumbe loko se ya heta va yi uploadiwini eka ti-iTunes ivi va eka xiyimo xo sungula va vheti va posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha va nga fika va tsala marito ya ku swi hetisekili. Leswi vula yini na? Swi vula leswaku ntlangu va wu tekile hi mhaka ya ku eka YouTube vunanga bya vona byi famba emahlweni, eka ti-iTunes vunanga bya vona byi famba emahlweni. Kasi na le timovheni na le madorobeni na le mavhengeleni na le mabyalweni na le tigigini ku twakala ngopfu Benny Mayengani the president ku hindza Mr Post. Hinkwavo va twakala kambe loyi a twakalaka ku hundza un'wanyana i Benny Mayengani the president. Hi vona vunanga bya vona byi nga ku twakaleni ngopfu eka tindhawu leti ni nga ti boxa. Se leswi hi tiyisisela leswaku Benny Mayengani the president va wu tekile ntlangu hakanene. Leswi va nga swi tsala va ku swi hetisekile hakanene swi hetisekile. Se yi sukile hala ka maphophe Phete Mngwana ti va ku humesa album ya vona ya vumbirhi leyi nga thyiwa leswaku Mimoya. Tin'wana tinsimu ti katsa leti landzelaka: Ntlhanu wa tipondo, Kulunga ngopfu swini onerile ni swa ku vava, Ntlhanu wa tipondo nga n'wu nyika yeni onele ngopfu a vuton'wini, Yi sukile na tin'wana tinjamba. Hi ri a swi heleli kwalano na The King Xivanga Mlandzu kwala ka tona. Ti-album leti se ta kumeka u nga kayeli munyolo. Leswi hi ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini.